Тараволорунга хекунтан күн берени көрөт мен атым Алексей Семенов ана час устата бигине деле устата ту белетүгендер болан асптырынына болгомта кинер сылжар соннары түмен ритан капсек бет маңна кылгасты бүгүнгү бербит сүрүнчү аттан. Дачы тәлгәтигер же туттар боллакана аны локтон жалтаттан эби көңүлөрдөн яга. Бу анна да аттын кулун тутар ибастыгы күнтен кирбит улар ийлар тустарынан бүгүнгү бериге. Жогус урбаны өйүр сылтан кин кораттарга киоскалары лариоктары төптөрү сөргүтөктөрө. Проект быхытынан муниципалитет бияти быхарын критерий турун болгонне локтон маннык объекттары арендага угун болжокко берин сөптет. Жогуска коракка маннык камсаагын таксыдо. Жону тахар автобустар көңүл лицензия тасуох аны карыздаганы камсы соктара. Автобустахта сүйсүрбө күнегер тоху сурго илийлеригер тутасылдар болуктактар. Тыл народ күйхе тыл барын тухары народ эметин нах. Бен тылгынын терминин хух буллагына кепсете алуруңун хаяндаган атын тылгы көгөндө. Тылын хугунин. Төрүт тылы чөлүнөн каалары туттан республикага тыл себете төрүттөнө. Кылы суоллаан аксанын агы сагаланына улустарга инспектордор бээлерин силдергер учуу түлөтин ыытан ортолоон эреллер. Түргөн интернет калегыттан IT эгетигер ытчат үлөместетин тахарар болла. IT парк резиденттерин кытта бий корреспондент көрүштү. Көңүл тустууга аандойду кубагар агыс команда кыттын ылыга. Бастыгы команда кулун тутар 13 күнүгер сага сиригер келияга. 30 сетте сыл устата ок иннигер. Уже привычка вошла. Как будто как моешь посуду дома. Таттылуугар соосоота качыгар жактар Светлана Сайфулина бир күнне агулетин күнүттөн. Саскы маңнагы күнүттөн ала бетер кулун тутар ыйбастыкытыттан дойдурдунан бет элбек улар ийкирде. Алардан бир сүрүннөрө даачы телгетер тутуллубут жени регистрациялаган болор. Холобора урут иккере документтон тоо сургайлар боллакка манттан ыла телгехегер жени даганды туттар усту курууга. Билен турар хандык багар улар ийлар нэхеленяга ылычып курдук кирен халбаттар хандары эмесин бир усуктары көрсөлдөр. Саң улар ийлар биги республика бытыгар төхө жайылактарын онна чопчу ис тутулларын теттик тахары бытыгар. Өскөтүн уруку сылларга Корогор Моостаах Уопсай Аксааныттан нол сылай агыз дэхэтэй бырыгынын страховкалыр боллахпытына быйыл бүгөрдөрү икки сылай үз дэхэтэй бырыгынга теңнехектээх тустаах уляга сеттемелүентен такса сумма федеральный республика кааныттыктан көрүлөн турар. Белетир боллакка кулун тутарыйтан тыг аайстыбатыгар сыгыннаах страховкалаганга улар ийкирде. Ол быхытынан фермердер сыстыганнаах ырыга сутуллубатак сүөхөлөрүнөлөр доктуруне страховка харчыта төлөнүага. Онтон тыгы хайыстыбатын министерствадыгы рейтиндер биттеринен билигин үксүн кооперативтар туурамоостаактырын страховкалаталлар. Онтон чаагына ыаллар, туттуналлар, тээтей бэттер. Холобра бирын акка уруккаларга баланса быхытынан страховой суммата түрдүн хетте, түрдүн агыс тыгынча эбит боллагана мантан страховой перемета 95 бырыгына тексер ула бетер икки тыгынча икки мехактын кара такса курдук итип барылдан көрөгөнүнө бу мантан бир төбөгө төлөнөп төбөтө карчыта икки мехага ийнери курдук болор кени кетак эмететерилиле кахайстыга биз бырыгынын бу страховой периметрден төлөйт. Аны туран Россия бөдөң бааныра алын онорто бизнеска агыс сылай 5 бырыгын чепчетилак ставкадан кредит берер болуктара. Дойду экономикага министерствата сайды программатан атчыгый онортор баанитере юрсаруктаах 1 миллиард салко байга тиек эмейдеах кредити берерге бааныр кытта үлөйыппыта. Мантан антах предпринимателлер бу кредитинен туханан 10 сыл устата агыс сылай 5 бырыгын ставкадан төлөхөр кыктаннылар. Манитенге олорор же коммунальный кахаайстыба аварийный диспетчерской сулууспатын үлэте мие саңа калып көкөхөр. Ол курды кинилер мантан ынтык түйүннери күнүстөрү лелийлер. Маны серге салайыр компаниялар жыга саахал тагыстагына өрөмөн үлэтин сухаллык ыдар эбээнестенилер. Үлэхиттер анал таңастаах бээни тоогулуур удостоверениялаах же хигер кетерген ан бахилалаах сылжактаактыр. Бүрде белге петеспет түгенге кинилер административный эппетнеске тардыллыктырын сөп. Жыйхаайтыра аварийный диспетчерский голос по звоннаннар 5 минут генен уже ким управляющая компания Петехтах колобра бу жыйгынагы инженерный системалар эти отток у канализация системалары часаңары генен колобра устрайхтахтар торатылдыктахтар арай торатылдыбат түгенигер хусячилер биха заявление горьёхтарынча.
Онтон студенты обсайдергеринген оруга сана госалохтонна. Документы илларынан бир хоско түрттен элбага соқ кейлор уақтақ. Маныха бир студжонга 6 квадратный метреттен карата соқ местети яқтақ. Маны серге обсайге түйгі түйктүр дуасқа, онна баттақ курдар фен болгучу бар болуқтақ. Душовой дара тоқ болуқтақтар денде. Он кейхаға бир санузел бар болуқтақтен. Он много беги, был кедр вырасылтан, кенсит яркая тахпит. Сам во все уля киде, он на беги и кейс беген, пейдин студ съемет, а на ратах олра барехтах. А че он на беги катангетан распределение он рамут, эхил уже джонах санан кечетан беремит, и ты ирде билге эпитир кудукна распределение вот на урах тахпит. Салгы джону тахар автобус тра лицензия лаган тенюнне, будокумоны сити херге, тюрта и береллер. Тустах сокон бахарнай, сухал кеме, полиция, сахалу туратар бигир сулуспа, Росгвард, Селестилир комитет Россия сабеленіля күстерін автобуғын тұмнуа. Уанна кулын тұтары сүрбағыз күніттен ұғы келеннеға гектары қыранысы тағығар олырыр бірді үйдулақтыр бұд ұлалара көңілленер болуа. Беледен әттеққа тұстақ программа қапсан, әттон тұғыншытын тақсы кеге серіл бұд. Олоқ салғанар күнтен күн саңылар иылар кирен елдер. Маныға төхеті жаналығыр туғалақ көжістәқ болуғын кем көрдіре. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Владимир Павлов, Сахасире, күнтен күн. Бұл ерін ақсынеге ғоздумағалар ектары төптері сөргітер туғынан соқуын бұрайгын көтоқ біттері. Белетәні тақа ағаяқ сыллағыта дойдүрдінен бұрдуыпта аз таңа сатығылыр көралар ектары қорат ұлысыларығар суық болықтақтар ден жағыл. Илылан бары киоскалары, палаткалар хомуян тұралар. Аны білеген промышленіне Атырген Министерсетін көгіләйінен жоғыз бизнесі кәңетер сұлтан лариоктары төннерекқа денетейлақ ғоздума кейді. Өзгөтін жоғыз лариоктар сүргітөлінің әқтеріне 200 бейін тұхынша саңы өлі мейстеті тақсығын сөп. Білінгі тұрғынан бөден сүйбіт Атырген кейіннері ғырынақ 34-дөн бұрығынын қабалылар. Онтан оңырын тахарачылар бейлерін бұрдуқсияларын батаралларығар маннық әрген сетемлері дейбеттер. Қолы бұра Россияға тұхынша кейхеға маннық Атырген бұлығы Бастатан тұрын ұлысаға тұрар кіріп алатқымаға ғыттар, лариоктар, корат, опсай тас көстетін бортылулар денетеге олығырын соғын орбыттыра. Хетенне кәтәк ұрынақ ағаран айбаран олықтың көту олыс әлбән бойгаға бәрәдіктәң келбіті. Бірген чиновниктар әтелерінен аты ерген салатығыр соқуын ердебіл кітатта, нон жоғыз бизнесі өйір болақпытына кіріп лапылары төннері қаден әтейлі ғызыдарысының дұмаған номну бәлемнен бір документу бігергетер соруқтақ керділер. Евгений Тойтонов, Салгир. Госдумаға күтеғор лүбіт саңа соқон бірайығы чепсетейлері көрін киоскалары ұлысыға төнінлерер соруқтақ. Маныға республика тұстақ министерстве тегер бұ соқону ситете соғынан ағылар. Білінгі бұ проект бұғытының муниципалитет бәйті бұғарын, критерий тұрын болығын елоқтон маннық объекттері арендаға ұғын бол жоққа берін сөптен. Кеннеке тегер урбанет бәйтін суытығыр, олатын үшілеттіғы собственностіке хатан ғұрыммат болыр. Ол әме бір сететі хуық қайысқатын ден ғұрыдды бұд, оның ұттын инегетігер ұрбанеттар бұд, білеген жүй өлелі хеджер жүндір, оның ғаңа өлелері хеджер жүндір бұ хокум проектке әлбәқ қырдақсыны көрілдір. Ұлыстар кенлергері бәтер қораттарға тұр орылар аты әрген киоскатақ қаяндағаны күрі көмтілақ оққы қолбан оқтақ. Маның тағынан түрген интернет сетемегер қолбан мұт онлайн касталақ болықтақ. Маныңға білген ұлысқа өлелен қамсан олар өт предпринимателдер маның киоскаларға сотчан адибаттырын әтелдер. Мен бұл ана оптовой бәм ғына бұдан беребін, онтан маға ғындар бәлірі әбән әтілдір. Где-то так, кончату, бесту, бедра, бедра. Я хочу, чтобы бегал утро, хочу, чтобы на латровод, или бегал отдукку, махана тут работает. Маныға білеген жоқ қорыққа киоскалары бәрәдіктен көңілі үрілі бар бұтара, бұт сүрінерді біл киоска тас көстетігір хытар. Тұл бар размедіра, қаддық көріңіне болуқта ақтыра, бейі бартын картинканан етінде ең беребет, қандық материал тұтылуқтағын, қайда размедіра болуқтағын, қылабыра остановка навиға дөғі размедіра болуқтағын. Егер павильон, егер қандық тоқ помешенелеріме бар болуқтағы, қандық ең неғақ болуқтағы барты ұйылды әйдер. Кин қорыққа кем бағылақ киоскарынан бәйтен продукциятын батара қықтақ, манна аукционға күттан тұрғырлы бұт ердебілдері толыр оқтақ. Евгений Тойтанов, Григорий Охлопков, Семен Семенов, Роман Савинов, Сақат Ливнетті күнтен күн Жүкускай Нюрба. Аны тұран үйетін арбыдым күрдік, күлін тұтар маңнайгы күніттен жону тағар автобустар, тәрілті ұскола такси болдың, кемтен дағаны тұтылуға соқ, лицензиялағыра сүйірер жону тағар болуқтақтар.
Колабора терилте автобуха лехеттерин сарсырды лелерігер, кейхе джелерігер лжен берер боллағына, колын тұтар манегі көніттен лицензиялара болгучулақ. Өскөтін сақағынан Куора Тебетер ханны кемитатын Серге Улахан Джону оғолары экскурсияға лжер боллағына әмет оғы сұруқтағы ерденер. Үсіхінен ұсколог оларын тахар, чуға сәргенеғіні хелектерттен илжер ағалар автобустар бастакы очарат лицензиялақ болуқтақтыр. Документа соқ тұтылуынақтарына юридическай серегі төз сүз түхінші салқова истыра, урбаниеттар сүз түхінші онна көннері соқ парға, доғынастақ серегі бейін түхінші салқовай истырап сұрылуға. Истырап тақчы қырата соқ, онын соқ пар, тоғы күмағата соқ, сұрттағына сүйінен төгіл ночаты көрсенсіп. Маныққа соқуын толыр күйігер, отығығар керекті бәрілевіт сүй сүрбе күнна болжаққа бары лицендіні ағықтақтар. Саң олар еларға соқ пардар сұғанларын кемнақ бұ чөпчі бұқайысқаға үләне ұталларын әргізді ұдап тоғыласты. Саңа соқ онылылары мәнағы бол бата қол күрдің соғылға еске құттал соқ болу сұлыспатының әхеттер әтелерінің күңілі соқ сылдер соқ партан жөне шегелі ақ сақал тақсарам жақчы бәледенер. Аптобус күттілақ сақал үксе жөкізге бұт келбер кенер болалар. Онына олағына сол қалтырағаныттан соқ бар телепеңе арал жегедеттан. Саңа сақон күйігер кердіғаны стыра бұдычы болуға білігін соқпар сүйіз сүрбе күні хигар олағыда 5 айын хүрбе 9 күнігер дере лицензияна ағықтақ. Бәрлібіт біремеға тоғыз орғының батағына административный мереға тартылды. Стыраптар болуына лицензия тоғық болуына индивидуалдың предпринимателерге сүйіз түйін шады, престановение конфискация транспортного средства. Онына юрлицеларға сүйіз түйін шады с престановением деятельностями, оны конфискация. Отчетугар соппар ханнык документтары туттырара ирденери. Дебил боголордох ол ирдебили тутуганнар кинлер бу анал хоппардарын анал категорията бу кинлер предрейсовый медосмотрдара бу механиктара бу ответственный по безопасности дорожного движения бара бурда толу туалар боллагана бидде лицензия берилер кинлерге. Саңолар ий автобустар расырыларын бирэктерге тухулмакка ордук осколу ерине ачилерин тахыга көжүстөк боло ден белетилер. Ото бардык бу сыйна. Дегенден Тегенден строгость начала такая барболлагана, бу водитель уже петнегенулдан, уже токуйдан, еще иди уже индирванда, херага хохту хиджету боллагади. Түгетебекке, жохиджан бартын көрүнен, техническая түнеме көрүнен каян хиджету болла. Сүрінен саңа сұқон кейін қорыққа сүйірер автобустарға болбаққа ұлу сіккерділерігі райынғыр маршрутны техникаларға жайылақ болу ден сабағалыйылар. Жағыны қайдақ сағаламутын төті енен білек бұйт. Әргіз Давыдов, Георгий Григориев, Саға Сира, Күнтен Күн. Білін қылғы сіргілама кәнттен беребетін салғық бұйт. Берин сал гүбін. Тыл үрақты ақтар 2-тінші бион сылғы дәрі сақа төрі тылы сүтен семелен қалар құтталақ ден сылық тылар. Бұ мәні қолы бол баққа, чонайдар 2-тінші 9-тінші бион сылтан 2-тінші 30 сылғы дәрі түхі ұлар ебелетеміттерін, онына бұ кәлер 10 сылғы тоқ күйтерін чин тен көрбіттер. Ол түмінен бастығы ұлақан қамсағын 2-тінші 30 сылтан сағалының сөбәбет. Форсайт чинчи үтімігінен төрі тылын қолқұтық білер жонақсағына 7-19 бұрығын әтен нәспет. Бәйдін тылынан саңыр атшылар 10 бұрығын, күнне қолы қатуған атшылар 7 бұрығын. Ағаяқтылы білер жон 3 бұрығын, оны төрі күбілбәттер 1 бұрығын. Басты қытынан 19-ұттан төрі дөнігер дері састақ жон сақылы тылы қолқұтық білерлері біт. Онтан мөлтөқтік тылы бағылыр нехилене арангатынылыққа сүрбәттен 39-ұғар дері 2 бұрығын, 10-ағыттан 19-ұғар дері 11 бұрығын. Иккиһинен сүрбәттен 6 нугар дери саастаактарга күннәк олоққа чугас жоннорун аймактарын доготторун кытта төрү тылынан төһө капсетелерин чинчиен көрбүттере. Төһөннөн эдердер соччондон сака тылынан капсетелере агаяан иһеребит. Үсүһүнөн 2 тылы бахылыр ондан нуучалы сахалы толкуйдур жонаксаана 37 бырыхэнга теннеспит. Итини серге аңардас нуучалы толкуйдур нехилен яраңата сүрбәт өт бырыхэнга тие улааппыт. Маныха республикаға тыл сайдетін сүбәдін тәрер туынан Айсен Николаев аспыт неделяға хили баттан тұрар. Барабилер бі күрдік конституциялы сұрыларынан республика бі тегер 2 госызарсына тыл бар, нучалы оны сақалы. Онтон төрет қотығы мұқтар тыллара ханнық ханна ол Росидерігер официан әдік ағылар. Сүбе сүрінден сітерілі бұла солықта бәйіні салайыны апшесіні түм сүйілер науқа өрек қығылары тыл тула бір тәңсіғіні олықтуыларын сетияқтар. Онына төрет тылы таба тұттуға саңарарға арана чылырға чөпчі үләлі ехтара.
Тыл народ күйе, тыл барын тухары народ әмет иннақ. Тыл күйхүн, күйгін, кені сөнкен байын, кені ғаскет жаққа терді, бігігі бұхатчы сорып бұд болар. Самоғолығы сылын етінен төрі тылы онна народ отчоттын батчағыл жекел бет культуратын тапты өрінер бітігер. Тыл культуратын онынан қаларырға ұтчаты ғытта өлек өзгі тылықтақ. Кырджик тылбарын тухарын народ тыннах болуға маныха ЮНЕСКО эксперттері бұхар біттарынын бұ үктенен оларар үйе бітігер. Алтатығынша арас народтар тылларын аңара сүтер тұрғытағы ден білет әбіттер. Өскөтін үшін айдар бар чақшыларға олығыран өте көрбіт сабағалағанлара олыққа күрдіғана тылбыт музей экспонатын бұғынан болан қалынсы. Бұтығынан онына саңа төріттенбіт тыл сәбетін, тыл сүрінер сала өлетін қамнаған Екатерина Аммосова. Олох чистый, а халыган аркини бепеем, эдер чатат. Бебит тебе бепе, тебе его. Сахар бедет. Бедет на нем баратан учалыди. Бедет сахатылан сайын на реканады. Колбура оғырғы туғамаден бұлыгытылыған аддақына өйдебеттер. Қараста Сония иеттер бітті білейін кем қобдоқ чақчытам. Сайды күлігер сабардатан сақатыла сарғалы күлімне әбет, күстік өңінен оңы абат. Олар әрі нар келдейді критикелі әбекке, иірек иетіл тұғығар сүрақтарынен дұғаларынан кағалылар тұрулығар жон ағаяқ болбатақ. Ұрата барбаққа бұға тұтан бір түгені санатыққа. Бұлырғы Өбігілер бідеттен келбіт, көміс остору ябыт. Түн бұлыргыттан оғаймақ күтін тұппыт, бес нақтақ бейбіркен мәқсін. Жікті кәрі алыпта осторияны режиссер Константин Тимофеев ұсыран кейін оңырын сотору кен экраңа тағарыға. Хартына бұлырын сайын Дордығу музейгі ұғылуыда. Бұлыргы өбігілер бідеттен келбіт, олан қобытуын, осториялар бітін, олыс қарсықтақ бітен. Мәні құрыста алты асқұдық лебетер тұтамыд кәлір поколенияға беректі әқпет. Олен бе ұланы түхі қалыларынан тұқтағыны ұлған олар текелер бәді әқпет. Омық бұғытынан бар суық бай бұтын үйінер көліңаға еңерер, банлық сергек көліңлері тәнеттер қарыстыр тұғыттан. Республикаға тылы сайынларыға сәбет оңына тылы сүрінлер сала тірілінділер. Білден тұран үлі кен үрітті ақ. Онуға бір бастықынан туайы, жиылы қолу тылғыр өгер, етеніне тылба сөттігер ұрылуға. Ол құрдық тәрілтелер аттыра, нұтчалы оңына хақалы тылынан тәңінен сөткі құрылығы болықта. Олы бұра ағияң ақсаннақ ұмықтары төлбелен олар сөйдірігер. Бұ аттыр әне бейлерін тылларынан сұрылуақтарын сөп. Иккейінен ұйтылар мұнықтар. Нұтчалы тылынан барыр түгенігер, қаяндағаны сақалы тылбас қатчылықта. Хетінен себәстен сөптөк жайар жағаллары, оны көлір өттінен специалистері білімнәхінге анал бопростары тұрымнуқтақ бұд. Ирек етіл мөлттен ақсан қалбата тулалы ирегеттен ұлыған тұтылықтақ. Етерәрі ұлысалар бұд, бөліктер бет, сір дөйді ата сыйға қалты сұрылдан қарға алыр. Онтон өз қоғана бар әбет, ала саттақ, дөйді сұрақтақ дейін. Бастатан тұран юридическай өттінің көрір болаққа қанның бағарын нәхелек кене юридическай статустан боларын бұғытынан ұстапқа қайда құрылы бұтынан олонлық сұрылуықта. Олығын білген әтергі хүрде құстық. Олығын ол тұғыттан хақа тылығар географическай аты табы құруерға анал қаталы қоңырғы көңілілді бұд. Білігін сайды тәтіменен ара сомықтыла олық бұтығыр тоғы сұққылан кейдер. Оны барытын қайдақ барынан саңыран еңерен тұттан ер болан. Ет ұлбыт өңет алата өлбөрір. Манна қамсағын барынан бар. Ол дөрдінен кейі тұлы терминлері дөк аларынан ұғы сақалы бұрабылы бұғытынан туаны тұтақ тұсқылтан бірдестері болуқтақ. Бәрін тілгінен терминің құқ болағына кепсеті ұрынғын қаяңдағын атын тілгі көңінде. Тылың құғын ең. Тыллақ болағына көңілілік кепсетер бәрін санағын етер кеқтанар болағынды. Олеген болағын әті термин көңілғатын бейге бағарықтақ бүттен, әті терілі бі себеп бітеме әті қайынсқаннан күш көлеліқтақ демеді әті әрене бі Түрәбіт тылы қараныр өсі бір көджісті әқнема анығы технологияны сібәйі қытта жүрелігін. Күн бүгін бөттігер үті құлы бұрдар, әме бағалар. Саға Википедия, бейгі домақ сайт,
Оны тенге интернет куярынан, қағыттары, кенегелері төрүт етілбітінан ағыққа сөп. Банлық социальный сетімінен етілі сайынларыны болғымтығы ұлар ұрдық. Құдарсты өттіттен әте блогердар бұтығар анан елділағы жұмытығырдыны туғары көмен ада бұғылақ. Тойдақына сақа кейді төсіз түгінчақ санағыра дейді болдық бұтына. Итінден YouTube қолырғачылар көйен біле қатчыланматтар. Олар миллион кейлақ болдықтырыны, миллион ұрташылақ болдықтың білдірі кендерге қатчы кәлер, ойын кенден қапынастынан. Ол ең бейім анына туары көмі дұу тұқты тұқ үйдіқ тақпып бұғыла. Олар бейі бұлырын 500 түгінші ғыран беремет Наталия Семетанина, оны аяр бүліғы, аяқ санынақ нұр оттар тұлдарының ұруқтары, видео ұруқтары ұқпытақ. Олар білігін кендерге олыс тұғылақ тенлер, әтелілер оның YouTube-қа қаттағын қастықылы бұғы, қастық өліне өйренен сөп болады. Итеттік ұр ұлған үлі барын адып ғылақ. Төріп біттір қылауында сақылы саңарарды бүйрет еқынады. Оғынды құрық сақылы кепсеттен төрі дағыны нұлтша шеридатыға сұрыттарлар сақылы қаянды саңарықтырынады. Қас бейді оғы оны бүлектер, ота бейі оны әбәйін әспетті болады сақылар. Етінде десаттан, осқолаттан ұлы әлбек сақылы предметтер үгіндер бар болықтырынатын. Оның бары екеғі сетімне әуле бардағына сақалы саяғас саңа сатарыға түрі өбіт түрі тұл саппа садарақ болтынан сандарыға әтем. Екатерина Омосова, Григорий Хлопков, Павел Пахомов, Күнтен күн. Күстік әтенгі туаран әрінті ғайсын министерсіпті саңа сылғылғын әпетін егінер біде. Барылыз қанал штабтар тәрелленнер, оттейтін ғайсыуалар тұрғыптарын үрдіттен контролу олар олар. 2019 жылғы үктенен барын республикаға сүйіс ағуғын төт түгінші төс сүйіс төрден бір торым остақ, онына сүйіс әттон ағыз түгінші ағыз сүйіс әттон сылғы бары білдір. Бұға қолан 10 түгінші сыспай селі ғаби ғылыққа сыл сағылынта келбіті. Бұқырдөрі сылғы опсайық санаттан 5 бұрығын. Жылар ойғыр дері 310 ағыз түгінші тонны от ордың қалбыты. Ол әбеттер 6-7 бұрығын. Бұлырын батшаларға 6-10 ағыз бұрығын әті. Оларын бір дейлен қайысты оларға қолабыра бүлі ұлығығар ұғыз алдыңы, оны жүкізге көрікі отте етігер кәкі қығылғалар өзгі сылдыбыттыра. Министерсі түттен тейі тағы өлетігер ұрыскорт сұрық жаған төлірге жағал бірайға ұңғылы бұта. Итеніне ұлыстарға балығынені тұғы қайысты өтін салалтатын специалистері контролуық тақтырын үйбіттіра. Бүлі ұлығығар күстігі қайдақ туыран әрелерін Александра Хабычарова. Ампардағы қарсырдаңы ұғым ферма үйін музыка толырыр. Бұқырдық қайысты батерелі яғыттен күн жылманына сақа ұрыатынан арылданар үйлі көқті құрдері үчігей. Новосибирскайтан кәлбет сементалі нақтар бәхес қығынларын әтенге туара атылар. Бұл от 100-100 тоннан атыласты бұд үкіндіттен, тылғыныттен. Оны сейлес біт, әтті 100 тоннаны бәлімді әпіт сейлес біт дейді. Тұғыншы 1915 жылға Кыргыдай нәхілегер саңа механизированнай құтон тұтылдан үләға кейірер, отшыларғы бұ объект толыру қиығын ұлан үлі күске барар сүйі ақсаны әлбір қағайыстыбай үләте білі тұпсар. Онтан ұла 34 жыл аста күн бүгін құтон суылдан түспәтенден ол сәреға тымны сетті қаранға құтон білінгі тұруға. Манна 2017 Оңғылдан мана сұлылығы жеті. Кейіні батта атағына ду, сүйіні батта атағына ду, осайынан ұқсаллақ тұрыр. Аңа проект оңғыттырын, экспертизетін, ағаттарын, документі барты білем. Итінне тасқа чугасты бұға бі екпіт әттігір, апсипката күтілден білем тұрыр. Электр трансформаторын тұрыр бұттыры. Оның бұ 2019-ка ұлық тұтылын әді. Бұл приказ тағысты. Подрядчик білден подрядчик уже бүкіндерге конструкциятын ече нәхілеккен жақтақ, оны да ғанан Кыргыдай производственный кооператива бекетті. Оны сүйісі бөті өлі ағаме қотон животноводческа комплекс тұтылуға. Оның болғаны білі ұлуға бұйыл екке саңа қотонға тұту тұғар үлі ғалыр ауыт. Бұйылғы жылға бүлігі 11 түгінші 600 төбе қыстаата, олы егер сәттен артығынша түйерім тұяқтақ білігін қыралан, ахалыққа кейрен әрер. Күн жыл ұхан, қаллан сылыян, ұнақ сөйі күбігі далға ғылжара әлбәді. 11 төбе әлбін, оны бұты ұғын бұ түгінен оғынан бастағын. Нейдер бәр, білгі күсті қатанға ахан ер, үшігей. Өсі бір үтіе сайын ағын бүрілер қыстыққа бігетік кірбіттері сүрбалта тұғынша тонны отыттым мұта сенаш сейлес білімнәхіне бұланы қоғар бұта. Итерері ұлысқа тоғысылыған тәрәхіне қағайысты барыттан түрдігер оттыра тейбәкке әбі бұлымнылар. Оны оқа ұлыс бюджетіттан түйетіңар мүлін үп көрілен білігін тейі тағы үлеті салғанар.
Гырахан балгыны лахтик буллах бутун тамбихи олус күскенне гетерке кусок тоайда кабихи хайсола бут отторун булуннулар деханада карма производство ян программалар онун тон улус бюджеттен бихиге 5 миллион керенге харчы урунулар бут эче программа кыттары онтон билген отто ТХ министерствота конкурсу итер отборун жагылын тахардан тонна кыттар улар бут 111 га сагабаны орду бут силесней үз жама орду бут эче программанын онна Кахайстала бутер почти 3 миллионнах техникалды бут. Үйт булан энтер буллахаттан беге улус бутер үйппет булана 5-400-те керене буланнах бут. Ол буланан оттон офсая беге хачу 190 миллион келер. Эмисеттяхи дегелях арага сары хахастах бүлүүге өссө бир кыстык этенге ахан эрер. Мантанинне сааскы түбүктер сагаланыктара онтон ынак сылгы баарын тухары олохпут уйгу баян олбохтонуа. Александра Хабытчарова, Саха Сире, Күнтен Күн. Эй, Күнтен Күн берени көрөт, кылга соктолу кенна, беребитен салгыхпыт. Беребит үшістің мәңір келебіт. Айсен Николаев цифровой регион дентерәңі сұртта манна опсай сүйсеттон сайыпқа келбітеттен отут бастың бір әйегі талылар. Финалға келбіт урбанитар цифровой экономика сайдетігер үлелігер джон айти бір әйектерін көміске әтілер, оны сәрге Москваттан Сколково фонды бәрісті бітелдері бизнес эксперттері туғанна бір әйектері сығыналан сүйбама берілдер. Джон олығыр жағар туғалақ, солталақ бір әйектер автордырын қарчынан біремея тұттаран, маны сәрге бастыңдар салғы стартап «Виллэйдж» ден дойды тамнақ урбанитар конференцияларға күттар ческетігісілер. Тәрәхін технологическай урбан культуратын тарғаттар, онына көджісті инновационы бір әйектері тағарар сұрықтақ. Омыны соқ түрген интернет республикаға үсіллағы тәрі күйіске тұғанар бол бұппыт. Онына номнуа саға серін компаниялары андойды айти ұрынақтарғар кемен келділер. Өркен ойдағы чаттар ұғы қоту сытар регионға олырын әрі сайдығылағы дойды олықтауқтары тұғанар аралас интернет сығырларын олыққа келдерін қарчыны тағаттан өлір болылар. Бұл қара үлі бол батақ, мейі қығын тұғынан мөлюеннен жон тұғынар продукталарын оңырын тағаран кең ұрынағы бағылабыт анығы кем жоны. Саң айти парка үлетін онына айти резденлер оңыры сылдар саңа үйіктерін Иван Яковлев көрдетті. Урукута үйрек көхеті болан тұрбұл жие білігін саңалы үрімеуіннен ұғы келіңе соғытық айти паркаға көбіл үйдам. Манна анығы үйе қамытын салайсыр айти сала компаниялара урбаниттара мұғыннылар. Қолыбыра графияна Месникова жонғы сергеға туғалақ сайт оңырутынан жаргырар. Бұл тұрғы сандыр бітігер барыта жүкускай көрет мағыннара балылар. Ол мағыннартан білеген онлайн оларын әрінген ән заказың ұрқын сөп. Ол сайт ұпылағана кейі мұны компьютерді неме, телефонды неме туғаныр. IT компаниялары сөрге оғылыр инновация кетігір ұхуяр осколалар балылар. Бос қолаған Нария Варламова компьютер графикатын үйеретер. Кені кейін көн жағылалер бет олыс үшігей денетер. Бұл технопарк резиденлары болып өт. Үшігей бай IT паркаға келбіп бет. Оны бігі манна қастығаны кластыр дақ бет. Қаз бірді қайсыға бәлір тұспа кабинет дақтар. Оны үшігей бай бұл бір ғылы әтәс бүтіте болырды. Бәрді бігі кабинеттер бет. 90 артынша еннағы IT паркаға күн бүгін 35 резиден үлелі қамны олырыр. Бұ жоңы IT паркаға қоғын наймылағаларғар бейін бірігін чәп-чәті көрілілер. Отын бүгіндерге IT паркаға жетігер отығар бастық ұлақан стартап тұр 2019 тәрәхін болан асты. Мәліпәте ұлақан асты, ұлқандық асты. IT парканы көрдерді өт. Сколковаға, ТРБК-ға, технофонға біті. Веб-инновации, энергобях фонд, там, когда нер амастыклан кодилдар, энерглухан уровень, чтобы IT-парктах хотен уверен харген аслар. Республика Салалтата ұғы келін регионығар самай ұлыған IT паркатынан мұғырда маққа нөс отырғымнен 10 сәтті ұлысқа маңлық IT түхілгетін арер бұланнақ. Мұныға дойды президенті Владимир Путин тұхайы нәтедігер ұйбыт сығылын сұрғын толыруға олы бәтір үрдікі технологическай компаниялары түрітті әңгім, жағынай инвестердері күз бұғытынан тұғанарға бұ IT паркалар түхі болуқтыра.
Беги, бу Дальнего Востока, айти гайдитер, ким булар будын көддөрөр. Уну тохулур, механа бар кеннеке хылларга бу хобо жукуска коракка, биеха бу айти отрыс айдар хамай тонадыла, хамай тухалах булуа, тога деде хана бихе корак пытыгар ото наука, үйдүк верахтэхэн, хамай хайдывысере. Онан аныгы олоқсайдытын баттаға тәрелібет IT парка сатыру кәмінен толыру күйіғын ұлан үләләтіғіне республика IT технология салатығыр сүнкен қардыларың ору. Очатуғар сақасыры дойдүрдінен бір бастың инновационай регионы тие үніға. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Джокускай, сақасыры күнтен күн. Білеген бейсі судебінің күт Евгений Тойтанов қолбағыр, Евгений Дораба, оныттан бұл сипыраның рубрикаға бұн әделіға тоққа болғым тоғын қататын. Алексей Өтеукіннен бүгінгіттен алмастақ мейіне қоратығар, бағылық бірігігер мастардығыға Ағағас Республикатағы турнир сағалынар. Күріқтегеге 9 ұлғыс мадиналдара көн көрсі еқтері мейіне ұруйының тағынан Джокускай, Амма, Нюрба, Мәңіқаңалас ұғыс алдан үйәхә бүлі, Сунтар онына бүлі спортсменнара күттіқтіра. Күріқтегей күтігінші бір сылдағы түрек онына 10-тан ағасы астақ Эрджон Ортатугар сәтті яғынға етенне, түгінші 9-19 сылдағы онына 10-тан үйәхә түрек жонға 3 яғынға бірі. Маны тағынан мұңы түр кайлағы бұғарықтыра. Мастардығыға мейіне қоратын бағылығын бірігігер турнирға бұлырыңы күрек мұңы тұр қайылаға әртшін баппағай онына Европа қазыр төгілләк чемпионы Анатолий Байышев күттіқтіра. Сухал сұлыспалары 112 нөмірінің ұрыны қатшы әрттігік республикаға бұсыл бүтердері толыру кейдеға. Роскомнадзор экспертизатының сөтті өктім үгін ұлан білігін бөттігер ұлақан білімнен еулеті барар. Джокускайға онына жаттайға тұстақ тігігі тұрғытуына мұнасағыланына ол құрдық бары сухал сұлыспалар бір нөмірге кейділер. Отчатугар ұқсаллақ бұхығамайға Манатаханан 112 нөмірге ұсымыз ихитінәрейіне әме ұйды қосып, Суатубай түліппен қарчыта, сим-картата да соқ болдағаны әриен білдері қосып. Алексей Миманан ихитінәрей мүнтіміктебін. Евгений Мақтанабын. Дойдыға театр сылы білдерілі бітін білдәбет. Телек баттаға мәң қаласылығығар әлбәғіңіні бейіп тәңінен отолырор. Ол әбәтәр кейіне театрда банкетіне, фейтіне, сүнкі ғына сүйіз кейі батар концентіне салалақ саңа театр тұтута сағаланына. Местетігер бейі ұстар бөлі құпыт үләләті. Майтағы Дмитрий Ходулов атынан театр 1906-16 сыллағы үләға кейірбіте. Ол кемтен лоб күрдік үйен ара кем асты. Бұ тұқары үгіз көліңі үтчатығы үтіуға сырдыққа ұғуян білігін төхі дә әргерен әмәқсиен тұрдар. Ананан тұтылы бұт сығылын сорғын білігін дә бірін еләқтік толыра тұрар. Культура бұтынна спортпыт үстіфететігер бір ұратытынан болла. Майвыт тәреттелері концерты тағынан театр сыла білдірілігінен театраны пастылын қоңыл бұттыра. Майлықты ұқтыры өсілларға театр тұтуытын тұроса сатан барын, өсілдағыты Нұрот күйінен, Елене Джона Сергетті Майя Улу Салтыда күттігі сөбіләнінер. 210 сәтті сывайыны түйер біттірі. Опсай сумата 12 миллионге тәннігер. Саңа театр тұтуыты үйнер көліні фонда тұттан 200 миллион үп көрілілен 2 табынан ұтылдыға. Бұйыл әбейе көндейін тұтуықтары әйіл іста сөйлетін сетерен қотырон сыл бүтуіті үліға келдерер бұл аннақтар. Бәбет инициативінден онына түхеданы тұту ұхан әрәхім бірғаран әр, оның әйігі ғылға ғажылының бітірек біттен бұланды. Тұту генеріне бідірәтчігінен ұпытта ақтырелді, мәңі тұту оңырын тағары кооператив ұлсан үләлір. Советскай бұла сағаттан үләлір тәрелді, бұйыл 6-15 сылын білетеді. Кейіз өғойға 1906-16 сыллаққа білінге театры бұ тәрелді. Бұрыққұта ПМК дейін аттағы. Екі сылы егер тұтан үләға келдер бет. Бұ тұтуыны олдағана тас дұбы респіні тұтуыны қағалдығыр начальниктері кенесіне. Сәп, кені хені қағалығыр, онтан тұтуытын болғаны кені олы Вячеслав Николаевич тұтар. Онан болғаны бұ біхеге көрөбет мәңеға олықтақ жоммұт бұ тұтуыны ұйталар, онна тұту династията әме бар ден тұғылан білетейін. Саңы театр бұры егі өйәттің көрдіққа көтін егер қылғам айғындыр. Екі тәсті әқіп екі 300 местелі концертіне залы тағынан, кинотеатр, банкетіне зал, фитнес, үнкіге жарықтанар зал барыта бар болуға. Уапсы ені 2-тігінші ағыс үстен тақса квадрат. Дұры залы екі тәсті әғі тақсар. Бұны 300 местелі ұстығы байдыда. Бұл бір ағат күрілі ұтығар. Бұл түгер
Оно был бежен 5 миллионов годилер, бо кюхенге дылы туталга. А там бежит, кондуем бежалар, была нахпут, он то бежит, была на хэту 5 миллионов кондук тахстар. И ола это 7 миллионы бежит, бежит иттен, бежит утала, кивит кондук. Саңа бие кәлбәқ функциялақ күрттүріне сенінер кейінден статуғы сүгіға. Манны әбі көчен көрі народный театр, күталық оғыны сәйінері кейін сістен беректірі. Улахан дворестан нақытынан нағай шей болады, олар бұд сәйдетілер. Улахан өрілеқыңа күттай дербіттан нағай өрәбін. Күліпі жетін олық анын сабық бұд суға. Маны күргемінен кәлен үлі чағын кәнеттен кейі жарықтан ұқпыт, өрі ұқпыт, үнкілі ұқпыт, ұлы ұқпыт. Маны әлбәк әдер таланынар, арылы ұқтара ден. Олық тоқтор аны келер сылы кетәхелдер. Бары тәйтенге сана қоту салынынағына, үкі түхінші сүйірбе бір сылы майалар саңады бары әсқа көрсі ұқтара. Вячеслав Санников, Күлінәрі Лукуманова, Сақатылы бінеті, Мәңгі қаңылас. Сылынақсын бұл инспекторларынан ұраты қарсанар, оны бұл тур сілдерге тояқта, қажырға күл, оны түйләқ солын ұчоттылар. Бұл үрін сақа сергер опсы балтара түнче кәріңе бедемес ұраты қарсанар серге әйтінтанан 4-тан тақсы карташканы опсы бұл тур, оны бұл сілдәқ жон территориетгер. Толыр бұттыра. Онтын бұйыл ұз алданыңа ұчот кемегер ордық мас көтірі білі ағаябытын білеті көрділер, үләқамытын Ольга Шепелева кәтен көрді. Қолбақ солы кәлін ағысты. Құдыптан соғыру деге, мәне бе бе мәне сұрта бұд. Бұл құлғыр бұл құлғыр құрдығына, құлғыр қасы кәлі әкем ағар бұдығар. Ұл ұстағы айылға қырыстабыл инспекциядың инспекторы Роман Бұрнашов көрір ағар серінуғына 300 километр. Мәне хүлбе 9 маршрут сәтті карточқан ұлдықтақ. Бүгін кені арғылақ бөлігін сергер отығар арғаттың әлін қайысқанан, өрек ұстың сестыларынан бұға түйтілен, тоқтуы-тоқтуы күлдері атақтарын солынан, онтан көтердірі елі қарғанан көрін ағықтақ. Ағар маршрутығына ортатының 10 километрге тәңнәхір. Сылжар сырыларын кәзеті 1 километрден итағы әс оқ болықтақ. Қолақ сола, олағы жағы кейс, олағы бір емек әлін ағар қолығыр. Мас көтілін мандық визуарны көріқтақын. Еннігер онында бұл жоғыстықтан олар оболлағына, онында қартым көттіғына ағағы кеніне. Онында қолын көріғын. Отта бұл кәнігіттен көтін астығына, әбті кәнігітті көттіғына, қаранытты көтін тағыстығына, оны ақпаққын. Келі өте көкен кеббәт. Келі кәніге қала қалар. Әнінің ағын көріқтақын. Еннігер оғыстық Бір күннәғы ұчот түмігінен 170 километр 10 маршрут ұғылынна. Туяқтақ қылырғы 9 тұртағы бір таяқ солын, манытағына 5 сағылы елі қарақтарынан көрділер. Қыралан, тиін, кей сола, қобақ бір серге ұрық тәппеті бәлетінні. Тәннен күрдіғы тұртасы, олық тәкке бәбті білдер. Таяқ сола бұл 2 күн түмігінен, пакәкенің көрдімігінен баран, десе бұл әлім барақтақ бұл. Тандагер, баяғында нелеген әгер олар таяқ бар болар. Ол күнен бұрын ол жеке бұйын әме бірі әлбақ дейілдер. Сәп, оттан мас көтірі ола қаттабыд. Сылынақсын манны күлі 90-ниттан күлін тұтарғы дейірі оңғылар. Усалданға опсая 6 анал бұлтанар сір бар. Онтан атына опсай бұлтанар сірдер. Манна қаз берді әпетнесті әкке ұлымыт территориятын септиақтық ұчуат туыра ірденір. Оныға анал неманан ұчуаттамыт үлетімігер бұлтанар күлдіргі төхі квота бәрелері тұтылықтағы. Бігі ұс бұтуа бүкенікі ұлдарға квота үрдәхіне динамиката бар. Ол күдіғы лай құлығыра тұрттас лицензияда отырдынан үйбәлі ұрытту лицензия әуірленер. Таяқ кенеме отырт жаны қайбат лицензиялар болық бұдына бұл аспыт оныңыз ұлғы ұқсай позда өтерлердің құлбан барды бейінікі лицензияны түнеп біз. Антон Бұрейді онына қаздасылдақ кәтен көрі түмігінен маскөтердірі білі ұтшабыттыра білетінір. Оның ұчу отынна ұлғыз бұлтағыңы оны балықтағыңы себетін кәнеттен бабуға да тұрсы оқа сөптен әтелілер. Ольга Шепелева, Владимир Капырин, Петр Арглов, Сақасыры, Күнтен, Күн. Әй Күнтен Күн берені көрағат қылға соқта бұл кәніне бері біт түмктүр жағығар керек біт. Әй Күнтен Күн бері түмктүр жағығын көрағат. Көңіл түстігі аңдай дүкубыға болары бір неделі қалылы. Бәлімнені түміктүр жаға қайда баран ерін физической культураны спорт министерттен Иннокентий Григорьевтан тоғыласты бұд. Иннокентий Юрьевич, көгіннен? Көгіннен.
Тустуну таптачыларттан нураты албаки билен турар кырактыгыны күтер, мандыгыл хантамна кырактыгы агайрыгар үтүндалык. Онун тон билемнен кайда бара турары тугу бланнатыгыт. Билемнен өтөн аркомитет баланымы төлөтөн бара турар, аркомитет комитетин комитетин эчесиге шиклай бета салар. Аркомитетинин дирекция терилибите, дирекияны Борис Федор Михайлович салар. Уникальные рабочие комиссии бедан кайсхаларнан улеяндар. Ото бири билер бу кундук сакайра албак комплексный улахан киргилери гитар болан. Терехим бапросаргар бапросар чапчикитик бахаралдар дине тиканада. Уна тамбу камадну кубак баларн бухтан жан аксана чапчу билер аяк. Ото мин билер бинан билигин триумф урагайгар улахан ремюни тилла турар туохулар инде билигин. Триумф спортивный комплекс, который лохан уле барда дене тяка надо, то это тяка биеге спортивный объект будет манна катахан тане тяка нар. Дети ажи крахти хитин кемигаре лимона ларете чутил было было, то биеге кабилин хиба аллага. Дети ажи колор монголия варан турар, олим было на иримон было хокта ати дип кадо каратка объект арбит. Айгран хин тохос. Иримон барбата билдер дип кадо гете, олим было на сюрдан космический иримон. Он был на тех жизненных чудиках, где мебелин вартан, мебелин дебек, кихе кирена харабиега волан, дебана мебе. Тут там та джамбута на космической сюрприз, на ремонт, на ремонт, на развивакалран, тулетран, тусту волар аренатан, он на тон кире таксаран на ранден, он на территории тенде, раз ты выкают. Россия конкурсистуга сюмердемит хамандатын главный тренер Замбалат Идеев де бул кубагы хаяндылык тахпыттен этен турар сюмердемит хаманда билимне дуу онна манна хагайреттен тустуктар кирехтиреда. Ариан Тютеринунда Эдуард Григорьев кирехтиремит атта кадеререл турахан алаку деме бевит. Принцип киндер билиген сборка хаджалдар, Виктор Арсадин эмей сборка хаджар. Тон эпикалы сборты мүгінен беге эмей Билеп бі болу кем қамаңда кербетін, бүгінгі күнгілі қолығыр тұшны бейі қолығырмандық керділерден сөйден не ұтсақ. Жауынаттан күріқтегі қамытын сегелі кәпсәңір бұ, билет білігін атығыланнан бүтті дұ, атыға бар дұ, оқ дұ, оны бұ күнгістік өлтірей тұғына. Бейі болуғана билеті аспыты 15 жылытыттан атыға тағар бұпыт. Билет үлдәк тұрғандық атыға бар бұт әден билетті әнді тек қанада. 17 жылыға лотерея тек бұт. Вот онны болуғана тұн финал команданың ғырын өпінің көндеме сүрін бір ешпеттеме лотерея ған жұт оқ бұт. Нұры тағының болуғана тұн бөлершіктер ғана бейге тезеппетін өте біліктер білімдің жебіт, қолып ұшқалар, инарас, бөлершіктер туған әрте білдерін, дәрілдерін. Вот он там тусту федерация там комитетнен он фанаттар тусту не влече фанаттар вала она эми фидал бахвелере мероприятие велем не хедилдар у куду килнер вала она ин раз мандык тунан Россия сборная команда там поддержка лирга не белем не умра хедилдар он это кемул тусту солустара андой да атахтара ким нахалихтере вот она андой да атахтара вала она механа вар Америка ре ики составнан келердини тиханада ики юсту юсту составнан Атан дойдулар бары фибдяк күштяк составтарына келендерелдер, күрдік қас бидді дойдуға олимпийская ойыны призердері кайылақтыра, андайды чемпионаттың кайылақтыра, Азия континенін кайылақтыра балдар, ол күрдік мияна бар. Фибдяк күштяк команда Япония командада келендер, Иран командада келендер, Монголия командада, Грузия командада, Турция командада, тұл өпсайынан мүлті команда ден, хоқтені тиқанда, тоғады Я аксин бары кими барыгы таки серкекта команда составта командалар ондан хамай эпикалы кетегиле гонна күтүлө командадан Америка командада тоода такы беги билер бүтүн Америка командада хала түрдөк турган гамалажыны нахар бунда сага сулустар такан келе турганлар ондан элим баланы бу дагырга беги олимпиада тустар
структура бо кубок мира крутые тиркары бы полагали меня ренавит. Некоторые решили, что мы как-то бы крутые гэнкер бетах бы бегают, а тигет фан клуб зона лабар болоден, он на крутые гэнкер бетах джондар ханда крутые трансляция бар болода. Так, бүгүнкү эмне болду анан тан биги предварительный кепсити түмүгүнөн болду анан бу сакайрыга рынокка сака трансляцияны премьер трансляцияны көрдүрөк так телевидениега. Вот анан таанын этепидин курдук фан зонаны 90 көрдүрөк так бит онлайн. Но вот анан таанын болду анан тан онлайн режимге барарын эми билген ти кепсити бара турар. Тоо дете кабарта эте артыбын курдук. Юу технический реалга менен эптө өндүрөн бактын кетебит. Анан болду анан телевизионный праваны болду анан ЮВИ бәті жағайар. Международный сигналы келдер спутника тағарандар дедуларға көндірілдер. Өлі ем боланы барты үпке қатшыға дейін болыр бұлақ. Өлі ем боланы аптан бейіне үнбіка сақа бұт боланы анна оператор бұйытынан наймаладан ұлан үліліктек. Некенте үріш бейтілі бұдым құрыдағы кармақтына бұн. Сүрбәс ұлағата сақа сәрігер аң маңнайгыды медицина кейіне арылан, ол күнттен ұла дұрубе қарыста бұлын салатығар ұлақан қарды оңғылы бұта. Он оғы бүкіндерге медицина кейінігер аң бастығы күн сүрін көрбіт оғы Сүрбәс ағын том точыт олла. Бүйінгі герой бұдың күтті Сарғылана Феодорова көрсен кәпсетті. Медицина кинигер күн сирин көрбіт оғысыңатам, сүрбесіл анырат түгер ан бастығыдын чүгдарбыда. Үс келе сәтті үсі яғыннақ күс оғы күлін тұтар 5 күнігер сарсырда 6 час көтірәбіді. Крачаны анна ден сүріқті әбіттір. Кені ұс олдан ұлуғын барығын нәхелегер олырыр, Герасимовтар жекер көттірігер 2 соғынын түрәбіді. Білігін аңе студион, логопеді дәтігер өренер. Юбилей болып бұта, онын бар хаджы бұтым. Онтын ұлы жөй дүйбін, онынық медцентрік бастығы онын түрәпін, енген білеуін. Онынық жүкірдік 10 сас бар хаджы бұтым, 15 бар, онына білейін үрбәлі ақпын еу күдің. Ане еті Татьяна Герасимова бұ бәле түгені олығын бір бастың кертшігінен ағар. Отчаларға кені ұсалдан ұлы ғұттан кейін қоракқа, қырычаңға күн сүрін көрдір әрі кербет. Әдір еға медицина кейінігер түрір кейін арылы бұдың туғынан етінер беттерігер тұта бұ балығаға керергі сөбілес бет. Медцентрға рей тейбедім олық атын дөйдіға тейбет көрдік бұн. Условиятан ға жүгей. Аны соғдықты боламын бұлақ, тоқ бар болғымды, бүтінуді барыда меға, оғы бор. Бұ түгені мен олық бор бір самай жолық кәмінен біліне бін. Сылай оғы бұдығыр кәпсей бейді. Республика бастығы президента Михаил Николаев урағынан ие онына оғы кейіне 1999 сыллаққа тұтылан үліға кербіді. Ол сыл медицина кейінігер 1203 ие оғылым бұд. Бұ кәмтін сағылан манна 39 тұхынчаттан тақса жақтар ие болыр жолы білі. Олардың бірдестері Вероника Макарова. Кейіне ағайық қонуқтағыта үхіс оғытын күн сүрін көрдірді. Дұрубиетін тұрғынан бір янарат түгер балығаға керен әмтенен әтенге оғылым бұд. Сүрбақсыз февральға бұл олығы бұл күн сүрін көрдірділер. Операция көмітінен. Операция мұна жүді асты. Ие жолын үстен білбіпбер бұл медцентр персоналларыға, тұқпар үліхеттерге барға мақталып бінтердекпін бағырабын. Сүрбес ұлыстыда медицина кейінігер үгі сұлары үләне әмтәйіні тұпсыры үләті көжістәқті күтілінна. Бұрастыр үрдік технологиялары туғанан ияға оғығы тұстақ көмінің ұрылыр. Оннағыр 500 келі яғыннақ кемінініне түрәбі тұғыны көрін істен әмтән кейі қараң ұрылыр. Негәрі сапутсу үші патологиялақ ем болуан әмі өттін, аслажденелақ болуан әмі өрхіт атшылар. Үйіна нүйіне залыдыр, мұнда олдыр. Бе әділенің түгер өпс үксе тұқ оғыны түгінерге көмілі әйбеді. Аппарат үйбілін, араға бар, неинвазивный вентиляция, традиционный вентиляция, высокочастотный вентиляция. Кеннеке кемне көйен оғылымат ұлғам әме қоты көмілі әр болулар. Көйен оғылымат жекергеннер жақтар дағыны әркейі дағыны әмтен әлдер апследуісі ғыналар. Онына экстракорпоральный оплодотворениеден процедуран ұлылар. Онағы сыл түмігінен ол әкөбіт эффективін ға отыт бұрғыңа дейді біт. Тойыз бігі кейін сынтырдарға әме Бұ күрдік үрін қалаттағы аңнялар ені оғыны түгірік сұққа көрін істен, медицина өтін қачысты бадын үрдетін, технология сайдытын бағылан үләға келлері тұрарға жолу қалылар. Сарғылана Федорова, Павел Пахомов, Сақасыра, Күнтен-күн.
Отут сетте сыл огыннегер ханнык да күйсте агулеттен чагайбат та толугар сос огыта хачигар жақтар Светлана Сайфулинаны билер жона усуптан толубат кейіннен ағалар. Ирхан үлелақ керан арыкытта жаны бурмистеру абаран көрісті. Кине бу эйгега соготок жактар. Белоруссиятын түрүттөк Светлана Сайфуллина 37 сылын качыгарынан үлелир. Бүкем устата Светлана Яковлевна үлетигер бирде койтабыта көтүппүтө ден суукчагы курдук кийден кинени этен эрдектере. Биригүр элир Гаврил Лукачевскайдын сүрбөт үй частак сменага эдер натуралист станцияларын 10-35 олорор жери сылаганан качыйлар. Томоран тымныга 10 тоннага тие чогу брагар боллактарына билигин суккага 5 тоннаны оттолдур. Ал же привычка вошла. Так как будто как моешь посуду дома. Да. Вот надо, обязан помыть, чтобы чисто было. Так и работает. Качыгарынан 6 сылын үлелер Гаврил Лукачевска Светлана Яковлевна күйөгүн күйүн сөгөр бирде тамнен көрбүтө олокко суланбыта суук дир. Оннагыр биги эдердер ырыркатабыт. Састаки батчы тухары бу ырахан үлени кыйын хылжара жачакчы кере сөгөр ден төбөтүн буга илгистер. Бу андай дугамандык жондор аяктар буллады. Жөөчөлөптөн дебедим. Тарбаха вот она была. А, да. Бумя она была так, как Рахан Люлева. Да, пятнага. Постоянно на Бартон Бервиклиджа, Урибакка. Светлана Яковлевна Рукусларга Холотоко Билигин Улебит Чепчен Турарден Санатын Уллестер. Билигин Хохтору Отту Оны Шлагы Тахари Илинен Оңолдар. Арай Улен Куна Жақтар Кунигар Тюбестин. Кайдағы Солбиялар Доден Итыбар Кенеманны Хоридата. Как смена? Смена, ну какая разница? 8 марта. Это же ваш женский день. Ну, не знаю. Я всем женщинам желаю счастья, здоровья, благополучия в семьях. Чтобы вы были красивые всегда, улыбались. Чтобы мужья вас уважали. Ну, а что еще больше? Всех с праздником! Оттон быйыл Светлана Сайфуллина жақтар күнін жекерганен кытта ылыға. Смената кулон тутар 9 күнігер түбәр. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидение Т. Татта. Мана неделя тюмиктерин тахара күнтен күн берин тюмиктеубин, оттан ким сорох материалары сите көрбетах nvk.online.ru онна як сүрбетет порталларга, YouTube каналга кирен сихли көрю хотын сөп. Хэтэнгэ болу, көрсоха дере.